Good morning, sakantinan. Da·al angni 30 days fitness challenge-ko start ka·ani sal ong·a. Da·aloni dipet anga 30 days fitness challenge-ko anga start ka·angen. Adi una skangba antignirangni gitade ong·a, 30 days fitness challenge-ko anga daka. Fitness challenge ong·ja, antigni skangde angade fitness challenge-ni diet-rangko ka·ade antigni skangnan ka·engaha, indiba fitness challenge manchakode anga da·aloni start ka·angen mo. 30 days fitness challenge-ni agangenchimon anga a·palni cha·anirangko cha·jawa mo, junk food-rang aro dake be·en bitenrang. Be·en bitenni aganon anga wak be·enrang, matchu be·enrang, aro do·bok dakgiparangko. Dake manade na·tokrangkode indiba anga diet-o donenga, maina iarangkode nangaia diet-o. Indiba na·tok ong·oba chonchongipa na·toksa ong·gen, dal·gipa fats grigipa na·toksa ong·gen. Dake manade local do·okoba, anga dambe local do·okode diet-o donenga. Uarangkode anga diet-o dona nangtelaia, maina unoba iarangode nangchongmotgipa be·enna nanganirang gnang mo. Dake manade iarangkoba indiba anga agre cha·jawa, kali Saturday aro Sunday dakarangosan iarangkoba cha·aigen, agre bad bakide gipin weekday-rangode anga veg, maibachin, angni diet, veg diet-kon anga ka·aigen mo, vegetarian diet-kon ka·aigen mo. Dake na·simangba nikangna gita man·aigen, angni 30 days challenge-ko da·o anga angni 30 days fitness challenge-ko start ka·na skang angni current weight-ara 86 ong·a. Na·simangna toide mesokatna gita man·jaenjok, maina ango weight scale dongja, indiba anga gipinchisa toe re·baa. Dake manade anga da·o 86-oni anga da·o 30 days-ni gisepo baitaona kingking weight loss ka·na gita man·gen, uko na·simang nikangna gita man·gen mo. Ian calendar ong·a. Dake manade da·alni date-ara June-ni 8 tarik ong·a mo. Dake mana June-ni 8 tarikoni anga start ka·gen. Next July-ni 8 tariko angni 30 days fitness challenge-ara matchotgen mo. Dake mana ian 8 tarik ong·a. 8 tariko anga mark ka·e donenga. Ia gimikkon mark ka·anggen anga. Sal sokjoko sokjoko. Ian treadmill ong·a. Inon anga angni exercise-rangko ka·na gita a·bachenggen. Anga maibana morning walk ka·na re·angna chanchiachim, indiba da·o dikdiksa skang mangmang mikka waa. Mikka waani gimin da·o waenga totok totak dake mena. Mikka waani gimin anga re·angna gita man·jaenjok. Field-rango exercise ka·genchim ong·oba a·bek chibek daken. Da·o mikka waenga, camera on nikama nikjagenma. On·ti on·ti ake dongaia mikka. Uni gimin anga treadmill-o exercise-rangko ka·na gita nangenok. Ua, da·o workout matchotaha. Da·alde first day ong·ani kri kantasarangni gitasan man·aijok. Bang·eba changsalo ka·datjaha. 167 ba 80 calories-rangni gita burn ong·akon. Da·o aue miksuemina breakfast-rang ka·anggen mo. Da·alde June 8 tarik, salde Sonibar sal ong·a, dake manade MPSC-ni exam-ba donga. Anga da·o pringo exam ong·gipa food safety officer-na seenga, attamo treasury officer-naba anga eligible dongachim, indiba anga ukode sejawakon, maina prepare-rang ka·srapjaha, aro anga antignirangna sae ding·e dongemina anga name dake prepare ka·na gita man·jaha. Uni gimin anga food safety-niko anga senina gita am·aijok, man·oba man·jaoba, pass ka·oba ka·jaoba. Breakfast-rang ka·manimina anga MPSC exam-ko sena gita re·anggen mo. Cha ringna gita am·engaha. Breakfast mo. Unigiminade anga ia green apple-kosa anga cha·enga breakfast-o. Unigiminade lemon tea, red tea, iako ringenga mo. Breakfast-o anga fruit breakfast-kosa ka·ronga. Degin diet maintain ka·a gita mo. Dakeming ian salantini ranta, cha ringjoljol newspaper niani. Skangoni newspaper niachim da·ode, indiba newspaper-rang dongjaha. Degin tablet-osa The Shillong Times-ko website-chi napemna nina gita nangaiaha mo. Shillong Times nienga, news uan ong·a. Meghalayani news-rangko inon gimikko nikna gita man·a. Inon current affairs-rangkoba na·simang ma·siangna gita man·gen, salanti news nijringgenchim ong·ode. Maina bang·bata exam-rangon current affairs-ara bilongen important ong·a mo. Ia vlog-koba anga MPSC-ni ge·sa exam-ko sena i·anga, Food Safety Officer-ni exam-ko, aro unoban current affairs-rang bang·en soka mo. Da·o anga Food Safety-ni exam-ko sena gita re·angna am·engaha. Angni exam center-ara Government Boys Higher Secondary School ong·a, MP School. Da·o sokaha MP School-ona. Ian angni exam center ong·a. Degiminade anga exam hall-ko sandina da·o re·angna gita am·engaha mo. Exam sea gimikkode anga video-rang tarina man·ja. Degin direct matchotakosa anga na·simangna mesokatna man·aiaha. Ian matchotaha, da·o anga nokchina re·bapilna gita am·engaha. Nokona re·bae anga lunch-rangko ka·emingna aro dingtang kam donga, uko dakna gita re·angskagen mo. Sokbaha da·o nokona, degiminade da·o neng·takemingna 2 baji, 3 baji akarango jengjalchina re·angskagen. Da·o chinga re·angjok jengjal. Maiba me·surang nijola gita i·angenga, anga an·tangna me·su rite cha·na maikobarang. Mongsongbatede Scott-ko anga sandia gitasa re·angenga, Scott rite cha·na nangenga. Aro bang·a me·su, je me·surangko man·a, uarangko niemna ra·bagen. Degiminade angko roram dilengana ia. Aunty gnirang ong·aha, aunty gittam ong·angeha anga noko donga. Aunty sa dong, aunty sa aunty gni ong·angjok, saemina noko donga. Unigimin angko roram dila gita re·baengana. Angade an·tangde me·su ninasa re·baenga. Indiba. Man·ode aro me·surangkosan ong·ja. Do·o dakgiparangkoba local do·orangko anga man·ode sandibajolgen, maina angni diet-o anga local do·okode donamo, do·o dambe, soup tarie ringnarangde namajokana, unigimin angni diet-o dona do·o dambe, local do·o aro na·tok chonchongipa fats grigipa na·tokrangko anga angni diet-o dona. Uan dakarangko sandine angenga. Indiba na·tokkode uchide man·bajaba jengjal jolchibakde, indiba maibarangkode local do·orangkode basakbade nika palako. Ua dakarangko man·genchim ong·a ong·ode ra·bagen, man·jaode me·surangko je me·suko man·a nie ra·bagen noko. Video-ko an·ching niangainamo. Turani ramarang under construction ong·enga, Rongkon jolo. Ia. Upper Rongkon jolo. Upper Rongkon ong·angijokkon ong·e. Iarangkoba cho·jok ia, side side-niko. Rama dal·atna ine mingna tarienga. A·dimurara da·ode. Bike-rang salnade namkuja, ge·sa gari wrong side i·baenga, jajrapua ia garia. A·dimurara. Ia me·su palgipa biaprangko chinga nikaha. Ia biapona sokbajok, da·o uni nina mai me·surang donga mo. Na·simangba nikangna gita man·aigen. Badiagipa Scott-ko. Green-ko, tangsekko ra·bo, dark-ko. Scott-ra betake? Ia 100-ni 200. 100-ni 200-ni. Iako napokone ge·sa. Chamsa. Chamsa, oe. Ia karichikon ba. Karichira betake? Karichiba 50. Karichiko ge·sa ra·gnok. Karichiko. Ha? Ide mi·ade. Me·surangde bang·a. Maiko, echaluk. Echalukko beta 50. Rasong 10 dongode. Aro ra·na nanggen ikoba. Ere kiring ba mo? Ira betake chamo? Hoi. Ha? Mushroom dongaba. Oh, mushroom-ba donga. Ikhara betake mushroom-ara? Ha? 50. Chamsako? Oi, ra·gnok chamgni watpone. Dorai nang·enma? Betake? 50. Kagni watpo ikona. Da·o maiko nikugen. Maibarang nokengeba rasong 10 ke chongru dongachim, bia chongrude ra·bajok, da·sion nokchi nikenga chongruko danga. Rasong maibako ra·na. Karichi ra·kuja, karichiming rasong maibako ra·na. Kakchio dongade. Badiako ra·na mia. Ero. Oh, iara maiasa. Plum. Ya, plum. Karichi ra·genba. Echalukko. Echaluk. Echalukra beta 50. Karichira beta? Ha? Karichi? Karichi 50-ni. Ge·gni ong·songba? Karichiko ge·gni ong·songba? Da·o ra·jok dorairangko aro angni moksonge ra·na re·bagipa jekai maimachim Scott ukon man·a, degimingade dorai dambongrangko man·a, dorai ra·a, te·erangko ra·a, aro rite cha·na nanggipa me·surang aditako anga man·ba, lekin da·o attaonade chulaigenok, aro salgnirangnade chu·anggen aramse. Da·o ka·machibakna iangi nienga, do·orang palarang nongma dongjama, nie nina. Jengjal wa·tregriona kingking re·ange nioba do·o palarangko nikjajok. Man·ja do·o, rama gimikan do·o pala dongja. Nigen re·angpilaignok nokchina da·ode, jengjalonide. Ini ja·manode. Ian angni ra·bagipa me·surang ong·a. Te·erang. Aro io karichiko nikatenga na·simang bottle-o. Aro ia da·o plastic-ko rim·e nigipara iara dorai ong·a. De unaria side-o nikgipara iara mushroom ong·a mo. Dambong. Iara Scott ong·a. Ian angni main me·su. Aro iara te·e ong·a. Sokbajok chinga nokona, da·o me·surang ra·bajok, aro angni nangnikgipa me·surangkoba man·baa gimikkon do·ona agre, ina agrede bad bakide me·surangde jeko anga ra·na miksonge angachim uarangkode gimikkon man·ba, mushroom, dambong, uarangkoba man·ba, degimingade da·alde attamode ian dorai, doraina, mai mingachim, Scott, alu, aro mushroom dakemina baji ka·emina, sukna roti tariemina, da·al attamnide ian dinner ong·aigen. Anga attamni dinner-ko ian na·simangna mesokatjawaha, maina battery-rangba low ong·engaha mo, uni gimin attamniko anga mesokatjawaha. Ian anga maiko dinner ka·gen uko anga aganataenjok. Rotikosa angade walode ka·enga, mi cha·ja, sukna roti mo attako cha·enga. Degimina da·alni vlog-ko anga inon changsatai Inon bon·atna gita namnika, nisoenggipa sakantikon mitelan baksa walna mo, gimikkon.